Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Rwanda election kiɛ kueny gui̱ni ca jɛ lat ɛ gɔaa. You can't fake unity, you can't fake excitement, you can't. Ca jɛ lat ɛ gɔaa. Thilɛ rual mi ci tuɔɔk thi̱n. Lat kɛ jɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ɛ jɛn kueny gui̱ni kiɛ election ɛn thil riɛk mi ci tuɔɔk rɛydɛ rɛy wec kä Africa kɛɛliw. Lat kɛ jɛ malkä ɛnɔ kɛ nɛy diaal in kɔn tin ci rɔ in cuŋ kɛ Paul Kagame kɛɛl la kuäär Rwanda, ci kɛn fail. Kä thilɛ ram ci rual. Ram in la kuäär tämɛ ɛ jɛn Paul Kagame. Jɛ ram dan in ti wi̱i̱ kuam, kä jɛ ram in ti thi̱n bäni. Thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk ca lat ni ɣöö jɛn election ɛn gɔaa ni jɛn mi thil riɛk mi tekɛ mal kä kueny gui̱ni diaal kɔn la lat kɛ kä Africa. Ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn ci tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk kä Rwanda. Rwanda ni kɛ ko̱r wun tëë kɔn tëë cikɛ ti rɛy ko̱r. Mi ci Paul Kagame cɛ wä kuäärä ɛn gua̱a̱th mɔ cu wec kɛɛliw cu jɛ rialikä, cu jɛ lat ca̱rikä duelkɛ kiɛ tin diaal kɔn tin go̱o̱rkɛ kɛ ɣöö dee wec dee tekɛ ciaŋ cuɔp, cuɛ kɛ rialikä kɛn diaal. Jɛn mi jak jɛ kɛ ɣöö ba jɛ nhɔk kä thilɛ ko̱r mi ci nyɔk ɛ tuɔɔk nyɔk kam Hutu kɛnɛ Tutsi rɛy wec kä Rwanda. Ci ti diaal cikɛ cu gɔw, thilɛ ram mi dee ri nyieny kɛ raradiɛn. Kɛ ɣöö ci kɛ riɛk ëëdan ëë ca lat ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci kɛn ɛ guic jɛ ni ɣöö mi dee wecdiɛn dee jɛ yar mi cɛ nyɔk ɛ tuɔɔk nyɔk. Ɛn täämɛ ca kueny gui̱nidiɛn ɛmɔ ca jɛ lat ci lɔcdiɛn diaal cɛ tɛth, kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä, ci kɛn ɛ cu guic jɛ ni ɣöö mi lat kä Rwanda a mal kä ruaadɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ riɛk mi dee lɛ tuɔɔk nyɔk. Ɛ jɛn dan di yɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱r mi ca lat kä Rwanda. Bia tekɛ mal. For presiding over peace and economic growth since the end of the 1994 genocide. You can't fake unity, you can't fake excitement, you can't.